phaiwi belai khe khakchangkha. CPM tai IPFT yakarwi 20 family ni 31 voter Tipra Mothano hamjagwi, mane Bubagrano hamjagwi, tini borok bongni kwthar vote no magna khlaiya, Bubagrani orono kwlai thung andro somari o hinwi nai borok tini phaikha Tipra Motha o Bubagrani party o borokno paiphlaiya hambai tei chobani chibai yapharwi yachak sogo Bubagrani wngwi nai borokno teibo hambai mario, tamo hinmale mane soi lamao sothik somoyo o jorao no je oro pai kwplai wngnani kwplai wngyani jora, o jorano Bubagrani 42 ta seat o prarthi rimani jora, obo wngkha Mandai, Mandai kendro kwlaio. O Mandaio Tipra Mothano kwplai khaiwi vote kwbang bai pairi rohornani bagwi nai Bubagrani hamjakmano naisigwi borok tini oro, tini chwng bai oro jogdan ri phaikha Tipra Motha o, borokno paiphlaiya hambai. Tai omo haino kha tongthogo, tamni hinmale o Mandaio belai khe vote kwbang manwi nai, kwplai wngnai.